Ang bwkhao waisa wuisu uansukmung phaio je bwrwi sak phalo hinmani sak phalnai bwrwi borokni income bwswk wngna, borok bahai khe borokni aswk contact eba borok man, abo kahai bwrwirokno mana bagwi nwng bahai khe contact khainai, sak phalmani dino bwswk income khai mana. Abo kahai phaltu nang nungya ani bwkhao uansukjago. Ulo saimankha abo joto bisingni kok. Tini norokno a bisingni kok joto sai khna rwnai tei kaisa kwtal update tubui phaikha norokni bagwi. Thanai salo norok kaisa kok khwnai mankha na, Khowai town o khoroktham eba tin jona Tiprajwk bwrwi sak phalwi manjakha. Aboni story saimaya hinkhe description box o link rijak, aro thangwi naidi. Tei aboni ulo je ang saimani, je update manmani tini norokno a kok sanai, norok a kok khwnawi bahai ma tono saimaya, phaidi hinkhe bisi kok sayawi direct video ni main kok chenglaisinai. O bwrwi khoroktham sak phalwi police bai romjakmani ulo ang puilani video jaga kaisa sakha, police constable a wanjwkno a khoroktham bwrwi sao, "Chwng tei wngya, chwngno phiyok rwdi, rang kwrwini bagwi se a tei wngo," hwnwi. Phiyaba abono kwbangma borokno ulta uansukha. Abono ang sanai, abo kahai kokrok jesa phano manjakhe joto a kok sanai, aborokno a bwrwirokni kokno aswk kubui hwnwi bwkhao ta nadi, tamoni hinba ang je khwnawi saimanmani abo se norokno sao. Abono karwi tei kaisa kok saimankha je khoroktham manjaknai bwrwi aborok leader se, ao norok kubui khwnakha aborok leader eba kotor se, bahai khe hinkhe je khoroktham bara nogo manjaknai aborok se joto bai contact khaiwi borok eba bwrwi rohoro. Abono karwibo tabuk jesa chwla phano bwrwi nangwi tongkhai, a je manjaknai bwrwirokno swkang call khaiwi ma sao, tei borok swngnai bomtwi kahai nang ba hwnwi. Aphuru baksa chwla ba lachiya kheno sao, mal kaham, mal taja hwnwi. Aboni ulo a bwrwirok sanai abo kahai hinkhe 4000 eba 3000 eba 2500 rang nangnai, baksa ba dam rok milijagwi ako hwnwi sao, baksa ba kom khai sao atwitya. Borok bai kaham hamya rangni kok samani ulo se a manjaknai bwrwirok alka bwrwini number rio, iko o number o call khaidi je norok sama kahai manai eba bwrwi hwnwi sao. Aboni ulo hinkhe tei tamo sachinai je nangnai bono call khaikha abo norokbo bujina sidi, tei abo kahai business atwi festival gana rogo hinkhe teibo kaham khe cholio hwnwi borok sakha. Phiyaba aro ang kok kisa chaya phano sajak mankha na, abo norokno buji rwna bagwi se sao, abono hamya ta uansukdi. Haiphano bwkhao kaisa kok simi uansukha, pa aswk de abo bising bising sel thangba, aswk khe painai bango marno hai se duniya. Tei uanao ta aswk da abo kahai samung khaima jaga dam manba, uanakha hai se o duniya rok. Abo twi kok sakhai ba mwnwina da muchung eba kapna da muchung kunu se buji maya, marno hai se business kaham. Norok hinkhe saimankha na borok bwswk rang charge khai, bwswk income wng, bahai khe contact khai, aborok joto saimankha na hwnwi ang bwkhao uansugo. Haiphano atwi hamya phaltu jaga rogo kubulia tongkheno chanai, abo ekdom hamya samung se, kisani bagwi life nosto wngnai jat aborogo kubulia tongkheno chanai. Video ni main kok abono a khoroktham bwrwi Tiprajwk Khowai town o bara nogo manjaknai aborok o jama eba kotor se. Direct kok sana thangkhe borok wngkha ri phalnai se, je ri paina muchungnai hinkhe a bwrwirokno call khaidi, nwng tamo bomo kahai ri nang sadi, a jora nwng rang rikhe borok je nangmano no rohornai. Hinkhe norok o jagao kaham kheno buji mankha na, ang tamo kokno sana naikha, bo kokno khulugwi sana naikha hwnwi norok buji mankha na. Baksa borok tabuk phano je ri phalo hwnmani abono buji manya na, abono bujina bagwi kaham khe khwnadi, ang je ri dress hwnwi sama jagao bwrwi hwnwi uansukdi, rini jaga bwrwi. Abo twi khe ulta khe buji nakha hinkhe norok kaham khe saimanai o manjaknai bwrwirok tamo phal, ri da phal eba bwrwi da phal kaham khe saimanai aboni ukologo. Video jaga je ang saimanma sakha tei abo kahai kokrok nwng ang bo joto saimano tamo kaham tamo hamya, abono baksa borok hamya negative bo haino uansugo. Tei abo kaisa kaham hamya update rimani se video no last jora naimani bagwi belai khe hambai. Chajakhe tongkhe share khe rwdi, last o comment khe sadi. Abo kahai phaltu business ni kokrok khwnawi nwng bahai ma tongkha nini bwkhao comment khe sadi.